In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Introimus, laetare Dei. Ad Deum qui laetificat iuventutem meam. Iudica me, Deus, et discerne causam meam, gente non sancta, ab homine iniquitoso erue me. Quia tu es, Deus, fortitudo mea, quare me repulisti et quare tristis incedo, dum affligit me inimicus? Emitte lucem tuam et veritatem tuam ipse me diduxerunt, traduxerunt in montem sanctum tuum et in tabernacula tua. Et introibo ad altare Dei, ad Deum qui laetificat iuventutem meam. Profitebo tibi in cithara, Deus, Deus meus, quare es anima mea, quare conturbas me? Spera in Deo, quoniam adhuc confitebor illi, salutare vultus mei et Deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Introimus, laetare Dei. Ad Deum qui laetificat iuventutem meam. Adjutorium nostrum in nomine Domini, qui fecit caelum et terram. Confiteor Dei omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis vobis fati peccati, misericordiae verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos vos, fratres, orare pro me Dominum Deum nostrum. Misereatur tui omnipotens Deus, et demissis peccatis tuis perducat te ad vitam aeternam. Amen. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, quia peccavi nimis cogitatione, verbo et opere. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, Pater, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereatur vobis omnipotens Deus, et demissis peccatis vestris perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam, absolutionem et remissionem peccatorum nostrorum tribuat nobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Deus, qui conversos vivificabis nos. Et plebs tua laetabitur in te. Ostende nobis, Domine, misericordiam tuam. Et salutare tuum da nobis. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meus ad te veniat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Invocavit me, et ego exaudiam eum, eripiam eum et glorificabo eum. Longitudine dierum adimplebo eum. Qui habitat in adiutorio Altissimi, in protectione Dei caeli commorabitur. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Invocavit me, et ego exaudiam eum, eripiam eum et glorificabo eum. Longitudine dierum adimplebo eum. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Deus, qui ecclesiam tuam malo agra quadragesimali observatione purificas, praesta familiae tuae, ut quod a te obtinere obtinendo nititur, hoc bonis operibus exsequatur, per Dominum nostrum Christum Filium tuum, qui tecum et in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Epistolae Beati Pauli Apostoli ad Corinthios. Fratres, exhortamur vos ne in vacuum gratiam Dei recipiatis. Ait enim: Tempore accepto exaudivi te, et in die salutis adiuvi te. Ecce enim tempus acceptabile, ecce nunc dies salutis. Ne minidantes ullam offensionem, ut non vituperetur ministerium nostrum, sed in omnibus exhibeamus nos met ipsos, sicut Dei ministros, in multa patientia, in tribulationibus, in necessitatibus, in angustiis, in plagis, in carceribus, in seditionibus, in laboribus, in vigiliis, in ieiuniis, in castitate, in scientia, in longanimitate, in suavitate, in Spiritu Sancto, in caritate non ficta, in verbo veritatis, in virtute Dei, per arma iustitiae a dextris et a sinistris, per gloriam et ignobilitatem, per infamiam et bonam famam, ut seductores et veraces, sicut qui ignoti et cognoti, quasi morientes et ecce vivimus, ut castigati et non mortificati, quasi tristes, semper autem gaudentes, sicut egentes, multos autem locupletantes, tamquam nihil habentes, et omnia possidentes. Deo gratias. Angelis suis Deus mandavit de te, ut custodiant te in omnibus viis tuis. In manibus portabunt te, ne umquam offendas ad lapidem pedem tuum. Qui habitat in adiutorio Altissimi, in protectione Dei caeli commorabitur. Dicet Dominus: Sceptrum meus es tu et refugium meum, Deus meus, sperabo in eum. Quoniam ipse liberavit me de laco venantium et a verbo aspero. Scapulis suis homo obrabit tibi et sub pennis eius sperabis. Scuto circumdabit te veritas eius et non timebis a timore nocturno, a sagitta volante per diem, a negotio perambulante in tenebris, a ruina et daemonio meridiano. Cadent a latere tuo 1000 et 10 000 a dextris tuis. Tibi autem non appropinquabit. Quoniam angelis suis mandavit de te, ut custodiant te in omnibus viis tuis. In manibus portabunt te, ne umquam offendas ad lapidem pedem tuum. Super aspidem et basiliscum ambulabis, et conculcabis leonem et draconem. Quoniam in me speravit, liberabo eum, protegam eum, quoniam cognovit nomen meum. Invocabit me et ego exaudiam eum, cum ipso sum in tribulatione. Eripiam eum et glorificabo eum, longitudine diorum adimplebo eum, et ostendam illi salutarem eum. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Matthaeum. Gloria tibi, Domine. In eo tempore ductus est Iesus in desertum a Spiritu, ut tentaretur a diabolo. Et cum ieiunasset 40 diebus et 40 noctibus, postea exurit. Et accedens tentator dixit ei: Si Filius Dei es, dic ut lapides isti panes fiant. Qui respondens dixit: Scriptum est: Non in solo pane vivit homo, sed in omni verbo quod prodixerit de ore Dei. Tunc assumpsit eum diabolus in sanctam civitatem, et statuit eum super pinaculum templi, et dixit ei: Si Filius Dei es, mitte te deorsum. Scriptum est enim: Quia angelis suis mandavit de te, et in manibus tollent te, ne forte offendas ad lapidem pedem tuum. At ille Iesus rursus: Scriptum est: Non tentabis Dominum Deum tuum. Iterum assumpsit eum diabolus in montem excelsum valde, et ostendit ei omnia regna mundi et gloriam eorum, et dixit ei: Haec omnia tibi dabo, si cadens adorabis me. Tunc dixit ei Iesus: Vade, Satana, scriptum est enim: Dominum Deum tuum adorabis, et illi soli servies. Tunc reliquit eum diabolus, et ecce angeli accesserunt et ministrabant ei. Laus tibi, Christe. Credo in unum Deum, Patrem omnipotentem, factorem caeli et terrae, visibilium omnium et invisibilium, et in unum Dominum Iesum Christum, Filium Dei unigenitum, et ex Patre natum ante omnia saecula, Deum de Deo, lumen de lumine, Deum verum de Deo vero, genitum non factum, consubstantialem Patri, per quem omnia facta sunt, qui propter nos homines et propter nostram salutem descendit e caelis, et incarnatus est Spiritu Sancto ex Maria Virgine, et homo factus est, crucifixus etiam pro nobis sub Pontio Pilato, passus et sepultus est, et resurrexit tertia die secundum Scripturas, et ascendit in caelum, sedet ad dexteram Patris, et iterum venturus est cum gloria iudicare vivos et mortuos, cuius regno nil est finis. Et in Spiritum Sanctum, Dominum et vivificantem, qui ex Patre Filioque procedit, qui cum Patre et Filio simul adoratur et glorificatur, qui locutus est per prophetas. Et unam, sanctam, catholicam et apostolicam Ecclesiam. Confiteor unum baptisma in remissione peccatorum, et expecto resurrectionem mortuorum, et vitam venturi saeculi. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Scapulis suis homo obrabo tibi, Domine Deus, et sub pennis eius sperabis, scuto circumdabit te veritas eius. Suscipiat Dominus sacrificium de manibus tuis, ad laudem et gloriam nominis sui, ad utilitatem quoque nostram, totiusque Ecclesiae suae sanctae. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agimus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est, aequum et salutare nos tibi semper et cuique gratias agere, Domine sancte Patris, omnipotens aeterne Deus, qui corporali omni officia comprimis, mentem elevas, virtutem largiris et praemia per Christum Dominum nostrum, per quem maiestatem tuam laudant angeli, adorant omni nationes et rerum potestates, caeli circumque virtute beata seraphim sollicitude intercessione concelebrant, cum quibus et nostras voces, ut admitteri iuveas, deprecamur, supplice confessione dicentes: Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloriae tuae. Hosanna in excelsis, benedictus qui venit in nomine Domini, Hosanna in excelsis. Nobis quoque peccatoribus. Et per omnia saecula saeculorum. Amen. Volemus praeceptis salutaribus moniti et divina institutione formati denudicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Domine, non sum dignus. Domine, non sum dignus. Domine, non sum dignus. Scapulis huius homo gravi tibi, Dominus, et sub pennis eius perhabenis, scuto circumdabit veritas eius. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Tu qui nos, Domine, sacramenti libatio sancta restaurat et a vetustate purgatos in mysteriis salutaris facit transire tuum socium, per Dominum nostrum Iesus Christum Filium tuum, qui tecum vivit in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite, missa est. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In principio erat Verbum, et Verbum erat apud Deum, et Deus erat Verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt, et sine ipso factum est nihil factum est. In ipso vita erat, et vita erat lux hominum. Et lux in tenebris lucet, et tenebrae eam non comprehenderunt. Fuit homo missus a Deo, cui nomen erat Ioannes. Hic venit testimonium, ut testimonium perhiberet de lumine, ut omnes crederent per eum. Non erat ille lux, sed ut testimonium perhiberet de lumine. Erat lux vera, quae illuminat omnem hominem venientem in hunc mundum. In mundo erat, et mundus per ipsum factus est, et mundus eum non cognovit. In propria venit, et sui eum non receperunt. Quotquot receperunt eum, dedit eis potestatem filios Dei fieri, his qui credant in nomine eius, qui non ex sanguinibus, nec voluntate carnis, nec voluntate viris, sed ex Deo nati sunt. Et Verbum carnem factum est et habitavit in nobis, et vidimus gloriam eius, quam gloriam Unigeniti a Patre, plenum gratiae et veritatis. Deo gratias. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. Ad te clamamus, exules filii Hevae. Ad te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis, sancta Dei Genetrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Oremus. Deus, refugium nostrum et virtus, populum ad te clamantem propitius respice, et intercedente gloriosa Immaculata Virgine Genetrice Maria, cum beato Ioseph eius sponso et beatis Apostolis tuis Petro et Paulo et omnibus sanctis, quas pro conversione peccatorum, pro libertatis salvatione sanctae basilis Ecclesiae preces effundimus, misericordiam nos exaudi per eundem Christum Dominum nostrum. Amen. Sancte Michael Archangele, defende nos in proelio, contra quisquam insidia diaboli est praesidium, impreter illi Deus supplicant te imprecamus, tu qui principes caelestis salutam spiritus malignos, qui ad perditionem animam propagant in mundo, divina virtute in infernum detrude. Amen. Cor Iesu sacratissimum. Miserere nobis. Cor Iesu sacratissimum. Miserere nobis. Cor Iesu sacratissimum. Miserere nobis. Ave Regina, de tijdsantifoon van de vasten. Ave Regina, l'antiphone de la Sainte Vierge au temps du Carême. Ave Regina caelorum, Ave Domina angelorum, salve radix, salve porta, ex qua mundo lux est orta. Gaude, Virgo gloriosa, super omnes speciosa, vale, o valde decora, et pro nobis Christum exora.